Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim amma ba'du. Selagi kita tidak ada ilmu, selagi itu amal kita tidak sempurna. Kejahilan yang paling besar di masa ini adalah kita menganggap semuanya ilmu. Ilmu sebenarnya adalah yang berkaitan dengan Allah dan Rasul, yaitu perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Rasul-Rasul, apa yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul mengenai bagaimana hendak menyempurnakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Selain dari perkara-perkara yang tidak mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, itu hanya kemahiran. Yang penting adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala dan Rasul kehendaki daripada kita, apa sebetulnya yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'an ada disebut ilmu adalah bagaimana hendak menunaikan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Ilyas rahmatullah alaih mengatakan, ilmu adalah untuk mengetahui apa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan dari saya. Selain daripada itu bukan ilmu. Ilmu ada dua jenis. Ilmu di lidah, dia hanya bercakap saja, tetapi ilmu itu tidak masuk ke dalam hati. Dia nanti akan dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Yang kedua, ilmu di hati. Ini menyebabkan dia yakin kepada Allah, takut kepada Allah, dan melahirkan amal. Maka kita perlu belajar ilmu yang dapat merasakan kita semakin takut kepada Allah dan semakin gentar kepada Allah. Hari ini semua pengetahuan dan kemahiran dikatakan ilmu, dan dia mengharap ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala dengan kemahiran tersebut. Umar radhiyallahu anhu adalah seorang yang telah mengetahui keseluruhan ilmu agama, ilmu tentang syariat, semua diketahuinya. Sehingga Nabi SAW berkata mengenai Umar, kalaulah ada nabi selepas aku, maka Umarlah yang layak menjadi nabi. Umar radhiyallahu anhu walaupun telah mengetahui semua ilmu, maka dia masih ingin menambah ilmu dengan membaca kitab Taurat. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam amat marah, sehingga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam naik ke atas mimbar. Dia kumpulkan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum melihat muka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam sangat marah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berkata, adakah dengan ilmu yang aku bawa ini tidak cukup untuk kejayaan kamu, sehingga kamu baca ilmu yang lain, kamu baca Taurat? Orang yang berilmu seperti Umar ingin baca Taurat pun Nabi marah. Kita hari ini yang jahil dengan ilmu agama sibuk mengkaji ilmu-ilmu yang lain. Oleh karena itu kita hendaklah belajar ilmu agama dan menghantar anak-anak kita untuk belajar agama. Ilmu juga ada dua, yaitu ilmu fadhail dan ilmu masail. Tanpa ilmu masail, amalan kita tidak sempurna dan tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanpa ilmu fadhail, kita tidak ada keinginan untuk beramal dan tidak dapat ganjaran atas amal yang kita lakukan, karena ganjaran diterima jika kita ada ihtisab. Saudara-saudara sekalian, ilmu fadhail adalah untuk membuat sesuatu amal kita buat dengan mengetahui akan janji-janji Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapat sifat ihtisab, mengetahui janji-janji Allah Subhanahu wa taala, sesuatu amal kita baca kitab Fadhail Amal dan hadir dalam majelis-majelis taklim. Kita buat taklim fadhail, apakah kita buat di rumah atau di masjid, maka ini untuk mengetahui dan menambah keyakinan kita
akan janji-janji Allah Subhanahu wa taala atau ganjaran atas sesuatu amal yang kita lakukan. Apabila kita lakukan amal, maka kita buat dengan penuh ihtisab. Hadirkan di dalam pikiran kita segala janji-janji Allah Subhanahu wa taala yang kita dengar. Yang dengan itu kita dapat melakukan dengan penuh yakin. Di dalam majelis taklim, setiap yang Nabi beritahu, Nabi akan ulang 3 kali supaya sahabat mudah paham. Dia senantiasa menengok orang yang di hadapan dan mencoba supaya orang itu tawajuh, mentawajuhkan orang. Satu sunnah lagi dalam taklim adalah kita usaha bawa orang di luar masjid datang ke masjid untuk dengar taklim. Kalau orang yang baca taklim itu seorang alim, maka dia baca matan Arabnya. Maka ini adalah nur. Hadis terletak pada hadis itu sendiri, tidak ada pada perkataan-perkataan lain. Kita duduk dalam taklim dengan penuh adab dan berwudu dan ikut sunnah dalam taklim. Jadi dalam keadaan berwudu dan ikut sunnah di dalam taklim. Sejauh mana kita ikut sunnah Nabi dalam taklim, sejauh itulah Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita kemampuan untuk amalkan hadis-hadis yang kita dengar, dan sejauh mana kita jaga adab-adab taklim, sejauh itulah Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita hadis ini akan masuk ke dalam hati kita. Walaupun Nabi tidak ada di dalam majelis itu, tetapi kita rasakan seolah-olah hadis-hadis yang dibaca datang dari Rasulullah SAW. Bila kita buat sesuatu amal, kita dengar baik akan kelebihan-kelebihan amal yang kita dengar dalam taklim tadi. Hari ini kita buat taklim seperti amalan ini untuk orang dakwah saja, untuk orang tabligh saja. Nah, padahal sebenarnya taklim ini bukan satu program tabligh, tetapi ini satu amal untuk mendatangkan sifat ihtisab.